Imagen de alto impacto. Lo que no dices también construye tu presencia. Hay personas que hablan durante horas y aún así no logran transmitir nada. Y existen otras que entran a un lugar, guardan silencio unos segundos y aún así cambian completamente la energía del espacio. Porque la presencia nunca ha dependido únicamente de las palabras. Depende de todo aquello que las acompaña. La manera en que miras, la manera en que escuchas, la calma o la ansiedad que transmites, la forma en que reaccionas cuando algo no sale como esperabas. Todo comunica, incluso aquello que jamás pronuncias. Y hoy quiero hablar precisamente de eso, de todas esas señales silenciosas que terminan definiendo cómo el mundo nos percibe. Porque muchas mujeres se esfuerzan muchísimo por construir una buena imagen, pero olvidan algo importante. La presencia no se sostiene solo de la apariencia. Puedes verte impecable y aún así transmitir inseguridad. Puedes tener el discurso correcto y aún así generar distancia emocional. Porque las personas no solo escuchan lo que dices, también interpretan lo que proyectas mientras hablas. Y ahí es donde aparecen las microseñales. Esos pequeños detalles que parecen insignificantes, pero que terminan construyendo una percepción completa sobre ti. Tu postura, tu capacidad de sostener la mirada, tu expresión cuando alguien más habla, la energía con la que respondes bajo presión. Todo eso habla antes que cualquier presentación, antes que cualquier logro, antes incluso que tu propia voz. Y quizá esto incomode un poco, pero muchas veces no somos recordadas por lo que dijimos. Somos recordadas por cómo hicimos sentir a los demás cuando estuvimos presentes. Hay mujeres cuya presencia transmite tranquilidad, otras transmiten elegancia, otras inspiran autoridad y algunas, aún sin darse cuenta, proyectan tensión, prisa o desconexión. Por eso desarrollar una imagen de alto impacto no significa aprender a aparentar, significa aprender a habitarte con mayor conciencia. Porque cuando una mujer vive desconectada de sí misma, eso también se percibe. Se nota en su energía, en su manera de reaccionar, en la forma acelerada con la que atraviesa cada espacio. Y aquí hay algo profundamente importante. La elegancia verdadera no comienza en la ropa. Comienza en la manera en que una persona se sostiene emocionalmente frente al mundo. En la serenidad con la que escucha, en la seguridad con la que responde, en la capacidad de permanecer firme sin necesidad de imponerse. Porque su presencia poderosa no necesita exagerar para sentirse importante. Su claridad la respalda, su coherencia la sostiene. Y hoy quiero invitarte a observarte de una manera distinta. No solamente cuando te arreglas frente al espejo, también cuando conversas, cuando escuchas, cuando reaccionas ante algo incómodo. Pregúntate, ¿qué sienten las personas cuando están conmigo? Calma, confianza, cercanía, distancia, tensión. Porque ahí, precisamente ahí, se está construyendo tu presencia real. Y tal vez la verdadera sofisticación no consiste en impresionar a todos, sino en desarrollar una presencia tan auténtica, tan clara y tan consciente que tu sola manera de estar deje una impresión imposible de fingir.
Soy Ruth Cosart y esto es No hablemos de moda, aprendamos a sacarnos partido. Nos escuchamos en el próximo episodio.